Wel Aran, ti wedi bod efo'r garfan rwan bron i 10 diwrnod. Edrych ymlaen i'r Euros? Dwi'n edrych ymlaen. Mae wedi bod yn amser hir sy'n y tro diwetha, so ni'n edrych ymlaen i dechrau fe. A gobeithio bod ni'n cael amser fel tro diwetha yn Ffrainc. Nes ti chwarae peth o'r gêm yn Ffrainc. Sut ti'n teimlo o ran dy ffitrwydd? Fi'n teimlo'n da. Mae wedi bod yn 10 diwrnod da gyda fi'n gwneud tipyn bach o mwy pob diwrnod, so gobeithio fi'n cael munudau o fori, a wedyn ni'n cael un wythnos i paratoi cyn y gêm cyntaf. 2016 yn llwyddiant, o ti'n un o chwaraewyr gorau'r gystadleuaeth, ges ti ddewis yn tîm UEFA. Mae 5 mlynedd ers hynny, ond wyt ti dal i feddwl, a bobl fel Chris Gunter, Gareth Bale, Wayne Hensey, da chi dal i feddwl a siarad am beth ar ei ddigwydd yn Ffrainc? Ni dal yn siarad amdano fe pob tro ni'n cwrdd i fyny. Roedd yn haf mor dda i ni bawb yn Cymru. So ni'n dal yn cael sgwrs beth digwyddodd ar y cae, bant o'r cae, a bydd e gyda ni am byth. Tro yma, mae'n mynd i fod yn wahanol, da ni ddim yn Ffrainc, da ni'n Bacw. Dim cefnogwyr yn anffodus, oedd nhw'n gret yn Ffrainc. Gêm anodd yn erbyn y Swiss di'r grŵp anodd. Be ti'n meddwl ydi gobeithio'n Cymru tro yma yn y gystadleuaeth? I fi eisiau cael allan o'r grŵp. Bydd yn gêm galed yn erbyn y Swiss i ddechrau. Ond os ni'n gyd gyda'n gilydd, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Felly, yr un peth a tro diwethaf yn erbyn Slovacia. Rwy'n ni'n ennill y gêm a mae'n creu momentum.